Ukanti umphathiso wezempilo kwelo ugqirha Zweli Mkhize naye uhlabe ikhwelo kubembeli ukuba bangaxhalabi kuba le ntsholongwane ayisasazeki ngokukhawuleza yaye iyakwazi ukulawuleka. I-coronavirus ifikile igalelekile eMzantsi Afrika. Ingena nendoda yeminyaka engama-38 ubudala. Le ndoda ibityelele e-Italy kwaye ngoku ifumana unyango kwisibhedlele esiKwaZulu-Natal. We have also made sure that arrangements are made for the patient to be taken to the center where they will be treated. We have identified or designated hospitals for this, so that treatment is going to take place in that particular area. We are therefore going to be dealing with the members of the family and taking them to the necessary quarantine. Abo bebehleli kufutshane nale ndoda kwinqwelomoya bayacelwa ukuba beze ngaphambili. Our recommendation is that if you are concerned and you meet the case definition, ideally you should call ahead to the healthcare facility to let them know you're coming, but you should seek care. If that's not possible, then you should identify yourself very quickly at the facility and make sure that you don't mix with other people. Ukuba uyakhohlela, umqala okanye intloko ibuhlungu, okanye uziva unefiva, nceda udibane nogqirha okufutshane, okanye uhlale endlini de ufumane uncedo. Xulelani Philip, SABC News ePalamente.